Tērā pea ka rongo tētahi whare kōhungahunga i te rohe o Whangārei i te mana nui o te ture mō te pana i tētahi tama mate āraikore ki waho. Hei tā te tūāpapa mate āraikore, he kuare, he ngākau taiātea nō taua whare me te hapori, koia kei te pukuriri rātou. Kua kiriweti katoa tēnei kuia ki ngā mahi whakaparahako i tētehi tama e pāngia ana e te mate ārai kore. Tino aroha atu ki te mokopuna, tino aroha atu ki tōna moko, tēnā mokopuna me ngā mokopuna katoa e pā ana ki ēnei mate ārai kore, me te whānau hoki. Ko te whare kōhungahunga o Mokopuna i Whāngārei te wāhi i pana i taua tama, ā, he mea e whakahaeretia ana e tētehi uepu kaitiaki Māori. Whakamau te wehi, he aha ai tēnā mahi ki te pei e tamariki ki waho? Me haere mai māua tahi me ētahi o ngā kaimahi Māori ki te kōrero atu ki Ngāti Wai, kia koutou katoa e Ngāti Wai whakarongo mai ana koutou, Me haere mai tātou ki te ako i a koutou kia kau, kia kaua e mataku koutou i tēnei mate arai kore. Ko te mate ārai kore he mea tuku ki tēnei tama, nā tōna māmā i tōna whānautanga mai ki tēnei ao. Te pito o te māmā ki te, ki te pēpi, ana, ka hau ngā mate kikino ki runga te pēpi. I tēnei wā kei te whakaaro tonu te whānau o te tama rā, mēnā rātou ka haere ki te kāhui tika tangata, aha rānei. Anzac Pigia, Te Karere. Hei tā te tūāpapa mate āraikore, ko te mahi a te rongoā e kainga ana e te tama nei, he tiaki i tōna toto kia kore ai e pā te mate ki ētahi atu. Hei tā rātou anō, e pai ana kia tākaro tahi ki ētahi atu tamariki, kia pā ki ngā taputapu tākaro, kia whakamahi i te heketua kotahi, kia whakamahi rānei i ngā taputapu kai a ētahi atu, e kore tonu te mate e peke ki ētahi kē i ērā tū āhuatanga. Heoi anō, kei tā mātou Pukamata tēnei kaupapa e tino taupatupatuhia ana. He ai ki a Teia Mereana Wetehira, Kāre au e kī ana he tika, e aroha ana au ki te tama me tōna whānau. Engari ki au nei, ka mataku kē au ki te tuku i aku tamariki ki reira, he iti rawa hoki nō tōku mōhio ki te mate ārai kore nei. Hei tā Huhana Hiki, he take whakahāwea kino tēnei i te tangata, e ahu mai ana i te whakaaro o te kuare me te whakahīhī. Engari he ai ki a Maria Rāhui, me mātua mōhio ia ki ngā whiu a te mate nei, mēnā he whiu āna i roto i tēnei momo horopaki. Hei tā Maria, me kaha te whakapāhōtia mai o ngā whakamārama kia kore ai a kuare e kuare tonu.